pasapay kayo nakakabsat, nakabalaawan, tinaimbag nga rabi. Umuna-una yapo, kaya't kuman nga ibkas, tinaipupusuan nga na panagyaman, kada kayo amin, kada gidi ayat kentalek, ngayon pa iyo nilimutoy biyang idinapalabas ng eleksyon. Kaya't makunak, nga dagidi ayat kentalek, ngayon pa iyo nilimutoy biyang, kaya't saan pulos na nasayang, tangami, adumit tinak nagapwanan, adumit tinak naramitan. Itangag na maapo, siya ti chairman ti committee na Commerce, Trade and Industry, and Business Establishment. Kahit iti inak panangandong ti trabaho, akas chairman tinasaong committee na kita nga dagiti policies and guidelines ti panag-operate iti business ti ili tayo ket masarakan itanadum-adum mga ordinances apo kas kumada iti revenue code, sanitation code, environmental code ket nadum-adum pa yung ordinansa ti munisipyo. Ket no kasta nga issue nga rumor concerns masapol nga kita amin dagiti ordinansa apo. Isu nga tinapanunutan tinimote biyang nga marami ti may isang ordinansa known as an ordinance institutionalizing the business permit and licensing system of the municipality of San Nicolas. Dahil yung ordinansa po, ket compilation, kadag ito'y naduma-duma nga guidelines nga masarakan, kadag ito'y naduma-duma mga ordinances and codes ti municipality. Dito yung ordinansa ket isu ti panaka-libro ken Biblia dagiti business owners talamin at dan amin itanapo dagiti requirements iti application and renewal of business permit dagiti policies, guidelines, objectives, revocation and cancellation of business permit, implementation and enforcement kaya naduma-duma pa kakabsat. Kaya dito yung ordinansa, kaya ng palis tupayen, ti panag-apply, kaya panag-renew ti business permit, tangamin, adon, dagiti naikat nga requirements, kaskuma police clearance, PhilHealth clearance, pag-ibig clearance, kaya at dapay maysa nga clearance nga haanan nga required apo. Iso nga aliston ti panag-apply iti business permit ken digitalize pa yan. Ket no kasta nga ma-secure mo the requirements, the application ken renewal the business permit. I-upload mo ang computer DJ requirements ket rumarton DJ bayadam numano DJ bayadam kinata business permit. Ken mabalimpayan apo nga online ti panagbayad iti business permit. Itay laeng kalabes in launch ti munisipyo dagiti na dumadaw mga platform mabali na pagbayadan iti business permit. May sabi apo nagipasa tinimote biyang ti ordinansa mangmanmandar kadagiti resort owners amo temet apo nga adon dagiti resort nga ag-operate iti ili tayo sa Nicolas. Ket napanunutan ti manunuti biyang nga magipasa ti may isang ordinansa nga mangmandar kadagiti resort owners nga mag-hire iti lifeguard tapos hindi kasta makasigurado tayo ti seguridad dagiti anak tayo nakasta indag idigos kadeta na sa unga resort. Adupay apo ti ordinansa and resolution tinimote biyang ngayon no inak ibig sabihin sain inak sa gaysain ida apo baka agtataraok ti manok hanto pay malpas. Siya pay apo ti agdama nga chairman ti committee on laws, rules, ethics and privileges and good government. Kahit makunak nga dito kami di apo kahit iso ti may isang ka-importansya na committee tangamin dito kami di manggit kita ti legalidad ken kalidad dagiti ordinansa ken resolusyon nga may paspasa ije pagpantayan litek ilit tayo kastamente dagiti ordinansa ken resolusyon nga may paspasa iti barbarangay
tangamin dagiti resolusyon ken ordinansa may paspasa ti barangay ket may submit ay sa ngunyang bayan for review and for approve for consideration and approval ket daytoy a committee apo ti committee anlo si Masansan nga paki-assignan na nga mga adal kadagiti nga ordinansa ken resolusyon may paspasa ti barangay. Iso anas ken unay apo ti serbisyo ti may isang abogado ije pagpandayan linteg ti ili tayo tapno ti kasta makasigurado tayo ti kalidad ken legalidad dagiti ordinansa ken resolusyon nga maipaspasa. Kas chairman tinasao nga committee pa apo siya ti may isang nangadadal kadejaya panakagatang iti lote nga pakaipatakderan ti government center. Amo ti met apo nga iti napalabas nga eleksyon iso ti idirida ti nga kayat tayo ti karon ti government center apo iso nga hanga nagbayag kapasan di eleksyon at danang i-offer apo ti lote nga makaipalakderan ti government center ket idi na-receive na po mayor di offer inawis na dagiti dadto mga miyembro ti department heads dagiti dadto department heads kasama ti head the assessors head of the assessor's office ket napanda kinita di jay nga i-offer da lote no mayat-met laing kakabsat nga pakipalakderan iti government center ket detang lote i-offer da apo ket agdagop iti nakurang basit nga 8 hektarya. So idi adas nga offer na apo ket na kita med apo mayor nga feasible nga pagipatakderan iti government center nang create ni apo mayor ti negotiating team composed of several department heads and head of offices nga dagitoy members ti negotiating team ket isuda ti napusgan nga makisarita, makinegotiate, makipagtawaran kita ito'y seller apo. Ken during the negotiation apo, kimita pa the negotiating team no adda mabalin pa nga lote nga other than ito nga inyo perda. Ket kinita da kinita da jay mapa ti munisipyo jay vicinity map ket adda lote nga agdagop ti 3.8 hectares nga kaabay daytoy lote ginatang tayo apo nga sobramat unay tingin na tadi jay offer da kidaytoy imuna nga seller kata times 3 DJ presyo na apo. Iso nga nangato unay ti presyo di jay 3.8 hectares nga nakita ti negotiating team. At dapay may sa apo mga 2.8 hectares dito'y along bypass road barangay 16 natenga uri di jay apo. Iso nga ti nakita ti negotiating team kat di jay offer apo di jay kurang-kurang 8 hectares nga lote nga mabali na katawin ti munisipyo. Ti pay mesa alternative ti negotiating team di no nga gumatang tayo katawin ti asag gaysa kunata. Ta i-consolidate tayo baka nalaklaka. Amo tayo matapo ano dito sa gaysa katawin tayo lasig gumatang tayo di 500 square meters up to 2,000 square meters nalaklaka tayo jay. Ngam kano tayo ito ang makabukol ti 48,000 square meters nga road. No dagito yung lote ti ili tayo ket agri-range lang ti 500 to 2,000 square meters. Kung nabuklang dito 48,000 square meters equivalent to mga 35 more or less lots data. Iso nga narigat basit ng consolidated data sa may sapay hantay makasigurado no kaanun to nga
umbong tayo, data 48,000 square meters. No, maumbong tayo. Kasi, no, gumatang titilote, nga basit, santo man gumatang tayo, dito kaabay na, hantay ba't nga ron, makasigurado, no, dagiti kaabay na kataglako. When nohan, aglako man, kapunta ka, amoda ka sa bulan di munisipyo, baka presyo, tiya ka nga aglako. Iso nga baka dakdakkel pa, no, consolidate tayo. At dami sa pasdek, ito po, ili tayo sa Nicolas, nga 1991 na nga rinog yan, tinanggat-gatang, kata salatin magdar data pa, pasdek negosyo, iti 2005. So, kahit nasa uwet, nasurok, nga sa pulong tawon, nga kinakonsolidate, deta nga lote kakapsat. Iso nga nag-focusan ti negotiating team, kahit di jay panagipag-negotiate, panagipagtawaran daki deto'y sila rin ako. So, hindi nagkaroon hindi nagkasundudan, tila ang napagkasunduan da nga area kat 4.8 hectares, 48,000 square meters, tayo sumetlaing ti kaya ti munisipyo, kaya nga kanito, kun dakil daytan nga area nga pakipagdaran ti government center. Iso nga nagkaroon di agreement, ti negotiating team, the seller with the conformity of course of the municipal mayor, tapos in-submit na ayan ta Sangguniang Bayan for review and consideration. So habang nire-review Sangguniang Bayan, nag-hire pa ti negotiating team ti COA accredited appraiser. Tangamin, haan nga mabalin ti gobyerno, ang nga mabalin agumatan ti gobyerno no ti lote no awan appraisal na apo. Masapol ti jay appraisal ti anyaman na lote ang katang ti gobyerno ta data appraisal na ket isut mang determine no reasonable madlaen di jay presyo nga pangilako di jay seller. Idi nalpas ti pana-appraise da kita lote apo ribuan nga DJ presyo DJ appraise value ket nga adayo ng DJ offer price. Iso nga nag-decide ti negotiating team ti kanya po mayor nga gatangan deta nga lote iso nga in submit da sa Sangguniang Bayan for appropriate action for the issuance of authority for the mayor to enter into contract of sale with the seller. So, inarami ti Sangguniang Bayan ket pinayaban na dagiti members sa negotiating team ket nagkaroon ti thorough discussion. Nagkandak kampay apo iti public hearing nga naimbitaran dagiti apo nga kakapitan as representative of the different barangays of the municipality as well as the representatives of the civil service organizations, civil society organization and people's organization. Ken na dumaduma pa nga sektor ti komunidad. Ket amin dagiti nakatender apo ket si susuportada ti panaka-establish ti government center si susuportada ti panakagatang deta nga lote kakabsat. Iso nga idi nalpas public hearing nagtultuloy ti ingkam panag-session para kinita nga issue apo ket na pagdesisyonan ti Sangguniang Bayan na amirismi nga deta ket pagsayatan ti tayo sa Nicolas. Iso nga nagdesisyon Sangguniang Bayan nga ikal ni Apo Mayor ti authority to enter into a contract of sale with the seller. Ket dijay panagilid authority Apo awan pulos sinugyat. Amin kami nga incumbent members sa Sangguniang Bayan ket bimoto city yes para kinijay nga authority ni Apo Mayor. Ket idin na-execute dijay contract of sale na i-submit Apo ay COA for review. Ket inaprubaran ti COA dijay ang kontrata kaabsat. Iso nga natuloy ti pananggatang tayo iti detang lote.
ngam gapo tahang nga umanay di kwarta tayo imutang tayo iti bangko. Kat di application for loan inaprobaran manen ti Sangguniang Bayan. Kat awan pulos si Mupiat, awan pulos ng oppose kaya nga application ti loan iti Sangguniang Bayan ako. Kat amat siguro dakas ti umutang nulakit di sayatan ti ili ket digiti umili ti ti rason no apay nga intay umutang kakabsat. Ket may sabi ako amutay ni siguro nga ti provincial government ket adda daytay daytay big three projects na kung kunada daytoy Marcos Stadium, daytoy commercial center nga dati nga tapayan data napalagdararan tinakadakdakon nga istruktura nga ramidin da nga commercial center ken daytoy annex ti Kapitolyo kakabsat ket dagita nga pasde tinausar data tinutang ti provincial government ang dagop ti 23 billion data apo. Ngayon oray nyo kasta tuloy-tuloy dagiti programa ti gobyerno ti provincial government tuloy-tuloy dagiti ayuda tuloy-tuloy dagiti benepisyo nga ipapaina kadatayo iti sa San Nicolas ket tinaduma-duma nga ili iti probinsya tayo Ilocos Norte ket nasawan oray imutan ti kasta nga dakil agatat ti provincial government awang pulos na apektaran nga basic services tuloy-tuloy ti programs, projects and activities tuloy-tuloy ti dagiti programa ti provincial government kadagiti agtaltalon nga kakabsat kastamet iti munisipyo sang kabasit laeng apo deta inutang tayo ket hampulos nga maapektaran dagiti basic services dagiti programa ti gobyerno municipal pala kadatayo ngami no umutang kaapo ti local government unit at daytoy ceiling na kiti repayment DJ nagbayad ka titinawon masapol nga DJ ibayad mo nga yearly amortization not more than 20% of the annual income. So, no DJ pagbayad mo kumakat na nga ito 20% hanga alam DJ kakabsat. Dahil tati protection ng iti local government kadatayo apo. Tapos na hanga maboso DJ authority ti municipal government nga umutang. Iso nga lang iset iti limit ti DJ repayment. Kat DJ 20% ibang pag-aapo hantay pa nga nadarot ni Jai sang kabasit laeng adupay isuwatay ko na hampulos mapektaran nagiti basic services hampulos tuloy-tuloy ti ayuda tuloy-tuloy ti Christmas package tuloy-tuloy ti financial assistance kadi apo nga transit kailan kansipan kaya duma-duma pa nga programa ti gobyerno nga pagsayatan tayo nga umili kakabsat. Kaya dito ang application for loan na i-submit pa apo ay COA for review kata aday may nga personnel ti COA from regional office tapos nito kasta ina-inspectan dito daga nga nagatang ti munisipyo ket in-inspect ti COA dito nga nagatang tayo ket inaprobaranda kakabsat na i-submit pa di application for loan and Bureau of Local Government Finance, kastamit din ang Central Bank. Kaya tinikal na tayo, ti clearance, ti BLGF, and Central Bank, nga mangutang, tinayon, ti pagbayad tayo, itineta nga lote apo. At tapay, dati pastek apo nga mararamid, ito'y Barangay 12, along Madamba Road. Kaya dito nga multipurpose building nga mararami dapo kat project pailaeng the previous administration. Narugyan the previous administration dito madaman the foundation at idin intutuloy laeng dito yung administrasyon. Dito nga multipurpose building kat adda
naka-appropriate nga 10 million apo 10 million pesos nga paidol-tuloy deta nga gapota election ban hampay laeng nga maituloy gapota hantay magmayorwar ti pondo gapota namitan tay makukuha ng election ban kaya makasigurado kaya apo no once na malif the election ban tuloy-tuloy to tipan naka construct deta multipurpose building tuloy-tuloy ingat malpas kakabsat. Seryoso tayo sa launay. Amoya po, nung mapansin nyo, ang ijente pagtutukawan ni Efren, ni MJ Bubutay, Shopmet Itoy. Kitang mi, nga dapat balanse. Iso nga dito vapor, when barko, nga pagdugdugan ng Titim Marcos, kata safe. Pulos nga marinib-nib, tada kami kani MJP nga mangbalbalanse. Iso ngano itoy barko Titim Marcos ti pagluwanan nyo ang kakabsat, you are safe, you are in good hands. Takamin tay ko lang adda kami ang balbalanse. Ket numan marinib-nib dati vapor nga pagluwanan tayo safe kay lat kakabsat takamin adda kami nga serbi asal babida yo. See? Saan ka pa? Oray no. Marinib na binahaan sa iflata. Di amin? Yes! So, awan alternative. Dahil ito'y laeng. Sakpe nga, inakaktuwa na ako. Tayo ka na yung kung i-share. Di na dumaduma pa barangay. Kat dahil siguro di maudi ako mayon. Nga pang i-share. Mabanlugang matrin ako. Agpapada nga 24 nga paulit-ulit itata dati ay may ka 24 game dati na barangay 3 okay idi December nga minapot dagiti papastor ti nadumad mga church ti ili tayo sa Nicolas kata inimbitan nangangit at i-prayer rally kat inimbitan da kam nga kada mayor kasta met nang dagiti kadwak nga miyembros ti Sangguniang Bayan. Di jay hosda nalaing di jay hosda mestra. Jak lang kayat ikot baka man di na kayat. Iso nga halatan. So dinescribe na ni Apo Mayor ti upat nga letra nga agpapada. 4S. So ano jay 4S? Muna silent type. So amoy Apo da kay nga taga barangay 3. Silent type ni Apo Mayor hanu na agun oni. Di amin. Tangamin masansa nga di mampanunutan na ket dahil no anapay ti dapat nga nga aramiden para iti pagsayatan tay amin sa ngapada. Although our mayor is a man of few words, he is a man of action. May met di jay di amin kaysa putak-putak di amin may met di jay Marites ka Marites, umat action, balay. So, di jay silent type, may kadua, strategies. So, mas didiyak datay, matulungan at dagiti uping, no? Malipatag dati ibagag. So, strategies. Niya po mayor, kaya't nang implementar nga programa, pagsayatan ti umili, adalay na muna kakabsat. Kitain na, no ana daytay dap rombang nga maramid, kaya't maramid estratehiya, tap ng tingasta inna magunod. DJ nga inna magunod, kaya implementar DJ programa pagsayatan tayo. So, strategies nga po mayor. May katlo nga S, supportive. Niya po mayor kat open-minded. Dumgeg, ter araraw, dagiti umili. Dahil magpakita rin sa kodigo. Thank you, Balsan. So, supportive, dumgeg, kadagiti araraw, dagiti umili. Suggestions, kaya recommendations. Kahit no kasta, nga pagsayatan lang ito umili, kakapsat, suportaran na. May kapat nga S, strong. Ni Apo Mayor, kaya at sarili na disposisyon ang mga tayo dito Apo, taga Barangay 3, haan nga padigdigtaran.
No lakit di pagsayaatan, di umili di pagsaritaan, o re at damang upos, kinata programa, weno proyekto, ipilit na, tapos di kasta, inna ma-implementar, inna maaramid, data nga programa kakapsat. And with these qualities, I must say that our municipal mayor is an effective and efficient leader. Dahil taapo, timayong tayo, silent type, strategies, timesan, tiko-tiko. Supportive, strong leader, the Honorable Mayor Angel Miguel Hernando. Nangarami nang puta rakmat kapsat ti description ko ni Apo Vice Mayor. Kami ni Apo Vice Mayor at da kanya na dagiti talogading ti maysa nga Vice Mayor. So ana di jay describe ko man iso nati upat nga letra. Gapatano kita niya ni Apo Vice Mayor projebo ng kasa senior citizen ngamin. Nga mahampay kano, tatalo taon kano pa sa pay ni senior citizen. Ay kas na ko nakman, siya kat 15 years pa sa pay kag senior citizen ko nakman. So, dijay. So, dineslike mo ti OSCA, Office of the Senior Citizens Affairs. Ngam haang nga dijay ti keta sa una po. Umuna, objective. Ape objective ni Apo Vice Mayor no adala na dijay issues kan dijay may dasar may kapagsalita na po anaman no anya dagiti argumento mi awanti sasaydan na awanti kan kanunungan na nudikat no dijay usto iso ti agbali desisyon na isang objective makunak nga objective ni Apo Vice Mayor. So S silent type, agpadadakan ni Apo Mayor. C, calm. No, kasang sa session kami ni Apo Vice Mayor, oray agkaroon ti tension, ngumatod boses mi, ta syempre, normal lang kakapsat, no, agde-deliberate kami, nga agpipinapilit kami, ni Vice Mayor nakafocus lang ta. Sa siguro, pampanudan na natin, agbali na desisyon na. Isang kalmado lang tanong kasi nga agkaroon din tension ka sa isang makunak nga calm ni Apo Vice Mayor. And A, analytical thinker. So, no sabi ng decision ni Apo Mayor, Apo Vice Mayor, kanakad di panunutan na lang di pros and cons, di advantages, disadvantages, kana di positive and negative aspect na kakapsat. Isang makunak ni Apo Mayor ket analytical thinker. Deta Apo ni Vice Mayor tayo, objective, silent type, calm, analytical thinker, the Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando. Palakpak sa dagko malipatan. Luciano Carangapo, number 3 niya Balota, Pailayo na Konsal. Thank you and God bless us all.